Togosuka motwe goika ase ekaunti ya Nyamira nigo ensemo y'abarai korwa ase obomo bwa Azimio bakoragwa nomorai bw'ekiama kia Wiper Kalonzo Musyoka amo nomorai bw'ekiama kia DAK Eugene Wamalwa baikerana ase ekaunti eyio ase baba bakomanyekania ekiama ekio kia Wiper Maiga y'okoigora chiobisi ase chinsemo ao chi'ekiama ekio buna enchera eyemo y'okomanyekania. Nigo boigo batebire buna nigo eserekari y'eserekari yaito ya Kenya egenderete gokinia amagori y'ebinto ao ao ase bono bagenderete goteba buna nigo barachikwe naki ng'a bakureire eserekari na gokeania amagori ase ense yaito ya Kenya. Naboigo nigo bakwanera igoro anene y'obochori obw'omwaka o chilifu ibere nemerongo ebere na isano ibere, ase bono batebe buna maiga y'omorai bw'ekiama kia ODM gose omorai bw'obomo bwa Azimio Raila Odinga koenda ase ekerwanero kia AU na gochorwa gose ekero arachie gochorwa nigo bono barachie konyora ribaga ria bene buna obomo bwa Azimio barachie koegwa ekerogo ekio ki'oborai ane nase bono bamorekerete Kalonzo Musyoka. Akashuka. Zakayo alikataa kushuka kwa mti, alafu wakatingiza mti hadi Zakayo akaanguka chini. Sasa watu wa Nyamira imepanda jamani, nasikia hata kiberiti pia imepanda. Haya ndo tumeambia bwana Zakayo, enough is enough. Wiki jana wameongeza eti hata mkate jamani na maziwa kila familia mtoto asubuhi akiomba tu daddy, wapi mkate, wapi maziwa, kachai tu breakfast. Hata breakfast bwana Zakayo ameingia jikoni, familia wasipate breakfast asubuhi. Hiyo ni ungwana kweli jamani? Hiyo ndio sisi tumesema Zakayo ashuke asishuke, Zakayo aende asiende. Hebu nione mnaosema Zakayo aende. Sisi tumeambia baba, our captain anapoelekea Addis Ababa, akienda kuwa baba wa bara la Afrika, hapa Kenya timu ya Azimio tuko imara. Twataka watu wa Nyamira mjue, baba akienda ametuachia Kalonzo wa Musyoka. Baba akienda ameachia Eugene Wamalwa, ameacha Martha Karua. Tuko timu ya nguvu, hata Wajackoyah Profesa.